Thank you.
Lavale tuleb Erso peadirigent Olari Elts, ta kummardab publikule ja õige pea kõlab kolmas sümfoonia. Thank you.
Thank you.
Head Klassikaraadio kuulajad, see oli Ludwig van Beethoveni kolmas sümfoonia Eroica. Eesti riiklik Symphony Orchestra ja dirigent Olari Elts täna õhtul Estonia kontserdisaalis Erso 94. Hooaja avakontserdil. Orkestri kontsertmeister on Triin Ruubel Lilleberg. Dirigent Olari Elts on hetkeks lahkunud lavalt, suure tõenäosusega tuleb ta siia kohe tagasi ja seal ta on võtmas vastu kõiki neid ovatsioone ja lavale tuleb ka väga palju lillekimpe tähistamaks seda erilist õhtut, kus Olari Elts esimest korda siis ametlikult peadirigendina orkestri ees seisis. Olari Elts toob välja täna õhtused mängijad, püsti on tõusnud flötist Mihkel Peäske, nüüd kogu metsasarve rühm, seejärel Indrek Vau trompetil, Madis Metsamart löökpillidel, kogu puhkpilli rühm on püsti tõusnud. Olari Elts tänab kontsertmeister Triin Ruubel Lillebergi ja kogu Eesti riiklik sümfooniaorkester, küll pisut väiksem koosseis Beethoveni kolmandat sümfooniat ette kandis, aga kõik on püsti tõusnud ja lavale tuuakse väga palju lilli. Olari Elts võtab need lahkelt vastu ja nagu te kuulete, publik aplodeerib ehkki. Olude sunnil ei ole siin täna täissaali, nii et inimesi on vähem kui 750, aga sellegi poolest lõpuks ometi on inimesed kontsertisaalis ja sündis täna õhtul siin saalis see, mida me nimetame tõeliseks kontserdi elamuseks. Täna õhtul oli kavas tänase sünnipäeva lapse Arvo Pärdi teos Arbos, seejärel kõnas Anatoly Lyadovi apokalüpsisest ja Ludwig van Beethoveni viiulikontsert Sergey Khachatryani soleerimisel ning just asja tema kolmas sümfoonia. Oppuse numbriga 55. Cello rühm on tõusnud püsti. Kontsertmeistri toolil istub täna Villu Vihermäe. Vioolad on nüüd püsti tõusnud. Ja nüüd kogu keelpilli rühm. Olari Elts on tagasi dirigendi puldis ja kummardab tänulikult publikule. Ma usun, et kõik lava peal on samuti väga rõõmsad, et nad saavad olla laval oma kodusaalis, ehkki praegu mõeldakse aktiivselt ka uuele kontserdisaalile, millele on pühendatud suisa uus kontserdisari sel hooajal, kannab see siis nime Heliorg. Orkester on võtnud kohad sisse jällegi oma toolidel. Orkestrandid istuvad jätkuvalt väikese distantsiga, keegi ei jaga noodipulti, aga Olari Elts on uuesti laval, ei teagi mitmendat korda, täna õhtul juba. Ja tundub, et kõlab lisalugu. Aitäh, et tulid. Julgesite tulla, et julgesite ka plaksutada, hakkab liikuma. Nüüd me mängime teile ühe loo veel ja selle me mängime tegelikult nendele, kes kogu selle kevadise aja oma sünnipäeva pidada ei saanud. Ja nendele ka, kes enam kunagi oma sünnipäeva pidada ei saa. Thank you.
Lisa palana kõlas Itaalia helilooja Dominica Argento valse Triste. Selline oli Eesti riikliku sümfooniaorkestri 94. hooaja avakontsert, pidulikum ja erilisem kui tavaliselt, sellepärast, et orkestri ees alustas nüüd ametlikult tööd uus peadirigent ja kunstiline juht Olari Elts, kes on taas laval oma koduorkestri ja kodupubliku ees. Ja lisaks on see õhtu loomulikult eriline ka selle poolest, et selliseid kontserte ei ole saanud ammu toimuda. Orkestrandid on õnnelikud, ehkki sellist tavapärast kallistamist tõepoolest laval näha ei ole. Aga oleme õnnelikud, et elav muusika on meiega ja kes ei saanud seda kuulata siin Estonia kontserdisaalis, sai sellest osa Klassikaraadio vahendusel. Helirežissöör täna õhtul oli Siim Mäesalu, heliinsenerid Andres Olema ja Anton Ventsel. Raadiomaja foonikas jätkab saatepäeva Kaisa Jõhvik. Mina olen toimetaja Lisette Velt. Tänan teid kõiki kuulamast ja tuletan meelde, et täna õhtul kell 11 on eetris Arvo Pärdi sünnipäeva kontsert, mis sel samal hetkel, kui algas Erso hooaja avakontsert, toimus Tallinna Jaani kirikus ja see salvestus jõuab ka kõigi raadiokuulajateni. Aitäh kõigile ja ilusat saabuvat nädalavahetust!